Tuni in ah kipahhuai a, hih ci bang hun zang thei dia Pathian in ah hun hoih le hun manpha piak ziakin Pathian tawh kipahthu gen masa hi. Tuni in ah USA Tulsa khuapi a om Zomi National TV kici a neitu i ci dia makai heutupa Sawm Lian in ah i thuakna i ci dia tu tunga kitheihsiam lohna le buaina tuamtuamte ziaka khutphuak khakna tuak mi bangzah hiam panpih nadingin ah online in ah sum an a kaikhawm a, en i sawl le i bang khat hi het kei mah le amaute na veina le Zomi itna ziak ua hiai bang a na hi uh ahih manin kipahhuai sa. Tuni hiai banga sumte hawmkhiat hiam a ni om manin amau kiang kipahthu gen ahi. Tuni a hiai hawmkhiat ding pen hun pai dan seh lua ciam kei mah le amau deih danin a file a kep ding uh banah hiai piakkhiat ahi ci ciamtehna di danin ah program sau lo na bawl leute cia. Tua banah a piakhia dingin leng a deihthawh huai le a ithuai i zahtak mahmah Zomi Council Chairman Pu Zawn mah a na cial thei leute a cih bangin ah tu zinga Pu kiangah va kigenin aman leng lemsa in ah tuni kiang nuam theih manin kipahhuai sa hi. Tua banah tu tunga liamna tuakte i vekin kim thei kei mah lehang unaupa Thang Suan Lam pen inn lama pai ziakin ah tu tungin amah tangin ah hiah nungah a om a. Tua banah i unaupa uh Mang Khua Lian Guite damlohna tuamtuamte ziakin ah a nu pai thei a kipahhuai sa hi. Tu tunga mi a thuak khakte min kon sim khia dia. Hiai ah khatna Bi Muan Ngaihte, nihna Pu Suan Cin Pau Guite, thumna Pu Thawng Lian Kham, lina Sawm Gin Lian Ngaihte, ngana Mang Khua Lian Guite, gukna Do Min Than, sagihna Thang Suan Lam, giatna Pu Ke Cin Khan Suan, kuana Lian Pearson ci ahi a. Tuna ei teng hiah i kim kim an kipahhuai sa. Huai banah a man thupha khat simkhiatna kon nei paisuak ngal dia. Hiah sum hong kikaihkhopsak pen Zomi National TV Incorporation min tawh hi in, tua tengah a vaihawmpi Pu Tual Sawm Lian, Founder and CEO ZNTV ahi a. Tua banah a sum mal pen cihtak lo hi mah leh US gam sungah Zomite in Zomi gupna hanga a thuak lai zomte tawh a kibang a thuakpihna lakkhiatna ahi. Tua banah Zomi movement pen i dinpihna tawpsan lo ding le ei tungah khut hong khial i sanggamte zong mawhna ciamteh lo i maisak ciat ding ZNTV in kilunggulh ahi a cih manin ah tua amah gen ka khen simkhiatna nei dia. Tua banah i pai hi danin ah denca i pu in ah piakkhiatna neihsak banah ei mimal mal in ah kipahthu i ci dia hiai ah Zomi National TV te tawh kipahthu gen sau lo lo i nei thei tua bang ding huai ahi ci dia. Tua banah numang hin kuai le gen ut om le hiai le i om. Tuni in ah i unau Laizomte, USA omte in ah Turkey a ki-it hi lo a, Zomite i taksuahna tawh, ci dia diam, sum le pai tawh i ciah itna, Laizom hihna hong lahsak theihna uh kipahhuai ka sa a, kei Bi Muante mah in na gen a niam ka thei kei a, khatvei FB ah message a, i ma maw, hiai sum no na laksak mai un la na na hawm un ci a, tua banga mawhpuakna hong piak theih ahih leh ka na buaipih dih uh ci-in ka dawng pah a. Khatvei thu a khak theih loh hi teh a cih ciangin ah ka monu a tawh, ka tapa pa a tawh, i darkar xerox in a huai teng tawh khatvei thu in ka na la dih uh ka ci a. Amau a dia zong khak uh kha tuam ding, sum kikhak kici khuapi a zong a baih deuh ahi teh ka ci a. I kikim in ka na la uh a. I aman a list teng hong pia ahih manin ah, a kipahhuai sawnsawn a suak a, thu khat ah kei ngaihsutna a sum vai cih pen mi mit lian thei pahpah ahih manin ah cheng nga na san, cheng khat na san ahi thei bang cetcet ni cih ka ngaihdan ahih manin ah, cheng khat sik, cheng nga sik cih zong a om ding a, tuni in ah USA i unaupite adingin zong hih ci banga piakkhiatna ah kuhkal takin ah hong sai manun ah i kipak pen mah a, amaute adingin zong thumsak zel leng cih hong nget thei leh ka kipak a, lei teng kong gen. Tun ah a ban ah i pai to pah dia, a piakkhiatna i nei pah i hi dia. Tun ah Zomi Council Chairman Pu John Thing Ngaih, a hun i pia dam an leng gen nop a neih leh, a gen nadingin hun i hong ahi. Na tel non pia kipak huai ka sa. Tuni le hong tu hong ni. Ka na kei ko pia. WhatsApp group ko na ki sim kha zeuh zeuh mah le. Ka sawm bang le ka kinawm ka nun te ci ngai nang ka nei a. Ni ma no ma. Tuni tak lam la ka tina. Ngai dan ma. Tangvalte buaina te sia liam ka te pan ding a, Zomi National TV ten hon to tu hong sa kin cia. Ole, ka cia kum ho a, a hoi ka sa. Tuni na ei pawl in a hiai WhatsApp group bang a tawh lawm ka lian ngai a, i kai khawm ni ka lia. Amau i ka tuam mai hong sa hiam in a dollar tam lo lo a hawh khawm uh ei hun hong hi convert ciang a lawm kawm ka tawh a. I kengkolna uh hiam, dam lote hiam na uh kengkolna nasa takin phatuam zo kei lele. Tuipi ka lawm mi unaute in Zomi i hihna sisan khat tuamtuam khat hihna, itna tawh tuipi a kan bawl uh thupi ka sa. Tuni in a Zomi Council Chairman hihna hawm in hong pial uh pa ka hong in a, hawm kei dia. Ahi phatuam takin a, a dong tung kei le na sang cial le hang ci kon piak kon puak a, hiti banga pa lon sai sa. Zomi National TV te tungah nakpi takin a Zomi Council General Headquarter min in a Tun ah, unaupa Song Gin Lian. Mang Khua Lian, Mang Khua Lian. Anu ahi. Pu K. Cin Khan Suan. Pu Suan Cin Pau Ginte. Pu D. Than Lian. V. Muan Ngaihte, ken. Paisam. Tua banah Thang Lian Kham. Thang Suan Lang pen nungak in. Thang Suan Lang. Do Min Thang. Tua Do. Tua teng ahi dia a sum pen a company te na hen tangsak uh. Tua pen a hen tangsak ciang question tuamtuam Pu Sawm Lian kiangah dong un, a man le dawng, a banbanan online mah dawng toto in a vek a dawn khit leh le pia khe nai tuan lo a hen tang uh ahih manin, hi le tua banga sum a kihen tang ciangin ah, kha nih kha thum bang sawt thei cih ahih manin Pu Sawm Lian in lian hopih a, tua hong ngaksaksak mawk le uh no a dek buaihuai i ahih manin ah ko pocket ah ko sakhau a kon sawm phot mai ding uh a, tua kon khap ding uh a, a na kihawm phot mai un ci-in, dena a cih mah bang Nu Mang in ah, kuan a na pia thei dia, kua kiangah lem pen dia ci ko le, Nu Mang mah lem pen hi, innpi nu mah ahi tawh ci-in ah, ka na ding uh a, amah le number khawng, WhatsApp khawng, Facebook khawng ka pia. Nu Mang in a hopih a, tuni he bang lum thei manin ah, amau tungah kipahhuai i sa a, Zomi National TV te na hiai bang a na sep uh, kipahhuai hi cih tuni in a thakin a kipahhuai hi. Zomi International TV kici Tulsa kipan thu kipuang ah, kei Cin Khan Suan Khup Tong kici a kigen pa kei ka hi a. Hi mun hoih incident om a kipanin ah, ka inn hong kiluh kha, note huhna ka ngah manin ah ka lungdam mahmah in, zan Bimuan in hih bang thu hong puak ciang i kin kiangah ten hong hua mahmah ahih nak lai-in, tuni-a tuipi gal a i Zomipihte in hih bang zahta hong it ahi maw ci-in ah ka khitui hong luang, hong luang thei zizen in ka lungdam mahmah a. Bang hangah hih bang thil hong tung hiam cih hong cikin hong gen leng, Lianmuan Thang Valte kici thahsawmna thu ah Sia Pau pen pumngawh bilbel pawl om. Ken thuciang ka thei mahmah a, government ukil, kumpite ukil a kici, Zamawi tawh kei kikhawl den ka hih manin ah amah kigen kai kha lo hi. Charge sheet ah zong kigen lo, Romeo statement in, Luang statement in ta leh kigen kha lo ahih manin ah thu bulval bei a kingawhngawh pen hi thei mahmah ka sa kei a, ka thang pum pai ahih manin ah January 21 ni nitakin 22 a shutdown kipuang. Kawlawk bawl ding ci-in ah lawmte bangzah hiam tawh kithukim in ah nitak a kipuan leng, V mun hoih ah ka tai laitakin lamkawi a kihei phei in ci leh, electric khuang a na kikhenkhen khat a khentupa na sik pai uh hi ve. Na lak kuak ah khekhuang dildal a tu in, langva dai ngai a tu pen ka motor light un salkhak in amah Lianmuan Thang ahi kei cih bel ka thei a. A min lar mahmah ahih manin nang Lianmuan Thang na mawk ka va ci a. Suan Cin Pau hiah lawmpa ka tupa pa hi a. Ko gel mah pai in amah bel pau lo ken nang Lianmuan Thang na mawk va ci ka hi a. Ahi lo bel ka thei lua a min lar lua ahih manin ah. Huaiziak takah inn ka tun toh mah ka inn hong luh uh ahi a. Kei bel liang kha lo ahih ziakin ka dai. I Sia Pau naupa Hau Suan gari khente pawl in ah ka dai an khen sia hong zang khau masa in ah ka bawl zo a. Tuni a liang lo hi mah leng Zomi gupna hanga hih bang huhna nong piak uh nak lungdam lua mahmah ka hi. Tuipi gal hong kuan a lungdam tawng ko bang nong ngaihsun leu cin ci. Hong ngen hi. Kei ka min lei le Do Min Thang ci nei a, Mang director. No nong panpihna tungah Pathian in nong panpih hon a tam le siam mang bawl zo hi. Tuni USA kipanin ah Zomi Zogam ziaka thudik thutang bumte thuakna USA lai zong Zomite na unau tuni ka sang a, kei Suan Cin Pau hi USA ten ka min leng a za ngei kei ding uh a, ka mel leng a thei ngei kei ding uh a, hi ta mah leh Zomi ka hihna ziakin ah hih ci bang thil dik lo tak a kisoisakna hiam kingawhnate ziaka thuaknate hi. Hon puakna pi uh le Zomi a itna uh, sum le pai, amau zong a hih theih bangbang uh vehna hon bawl uh hi. Nakpi takin ah USA a om Zomite, i Zomi TV khuavel a gam lian penpen a i neih in hon puan amaute in a sai, tua bang Zomi it le ngainate kivetuahna kei tungah hong tun hi. Tuni-in ah Zomi ka ngaihsut ciangin ah Zomi International hi Lamka khua sunga hi a phawk pha lo tampi a om a, phawk ta se kei mah lehang USA tantan a tena, lungsim tawnga Zomi nam a itna uh tuni cianga Lamkaten a zal kizo ka cih ciangin ah America ah Zomite Pathian in ah hon na kepsak hen la, America Zomite na khangsem ding le i Zomi nam hum a, kem a, huh thei gige dingin ah Pathian in na makaih tawntung leh ci ka duhthusam le ka deih penpen ahi ka kipak hi. Kei ka min ahih leh Song Gin Lian Ngaihte ahi a, i news a kipuan dan a Dawk Ngaih Mun kici pen nau ka hi. Kei, thuahna a pan a sum vehna, kan panpihna sum kikhak pen, ka sang a, huai tung, huai a pan kipahthu ka hi. Kei min ahih leh Than Lian ahi a, tua unau Zomi USA omte panpihna huhna nong piak banah, huai banah hiai munah i nam sipai i ziten ka damloh lai ua huhna le sum le pai, pul le poi hong piak banah, huai banah, gam le pai a om lai a, hong tai, hong tai te tengteng tungah ka vek un kipahthu kong gen hi. Kei ka min Limon Ngaihte hi a, tuni-in ah, Zogam le Zomi a den panna ah ngaihsutna lungsim kibang lo tampite lakah, thuak kha a liam le baina ka na tuahna uh ah, hon taisan mai lo a, USA Tulsa khuapi pansan a om Zomi National TV te makaihna ah, kidongkhia Zomi, mipi kua peuhmah in ah na hon piak khawm uh panpihna tuni a ka na muh manin ah na vek ua tungah kipak in ah, a diakin Zomi National TV te tungah lungdam thu puak hi. Ka kipak hi. Kei ka hih leh Mang Khua Lian nu ka hi a, amah hi a peih lo ziakin a hong zo kei a. Koi ka sa tuni ni na hawh to dia, na hawh lo na tu dum kawm in hawh lo om hi kei ka ci a. Nang na hawh to hoih zaw a ka ci a. Tho peih lo ahih ciang a nang na hawh to lian cia tuni ni. Kipahhuai ka sa mahmah, gam hiai tan a mite phawk loh ding kisak lai a hon phawk uh hi, kipahhuai ka sa a, i mi sa ding bang a na om a, lungkimhuai ka sa, ka ngaihtuah te a thuak dante ka sia ta bang hong suak. Tuni tan a mana a dam sung a sep kiom ta ding ci ka ngaihtuah sek a, bawi ka thuak bang ni ci lo ding te ka ci sek a, amah hi a lungsim hi a ci ngal ci lo in lungsim paipih khat ahi a. Hi lele amah hi a lungtang a phakhawk ziak hi a, na le na ci het lo na tuak kilkel a. Ei zakin le na le ci ngam het kei a, na sak ni le nui ai tak nuam ci le hon ci sek a. Bawi damdawi ni hawh ai diam ka ci a, tu le zing khawng cei va hawh mai di, va ken sak di ka ci a. Tuni ai mi sa ten hon it mahmah hi ci a, ka theih ziakin kipahhuai ka sa peuhmah. Gen ding kha a tam mahmah, tuni na maute le Pathian in vualzawl le la le ni a le thumin a na vualzawl le ci ka thumsak ahi. Ya, ko Suan Cin Pau tawh ko na bangin ah, ka na puan na deuh dia, ko hi dia ma, tung a ban kong kha leng lung zizen nawn. Ya, ya, tun na hi le, ban, hon puan dek un ah, hih ci bang ci hi hoih kei ve aw ci thu in ah, kisah lo ding ci in ah, nitak a kidiam leh. Ei cih pen lei lam te hoih sa kha lo mah hi te ka ci a. Hotupa Cin Khan Suan in luh dong kuan mawk ciang un ah, ei le mimal mal a i ciah kisim mah kici nawng mawk pen dik kei. Hisak kei ni ci thu tawh a na nang ding a a kikuan thei leh, hiai kal a hiai ci bang a liamna i va kituak kha ahi a. En hi, hih ci bang hih lai in ah kua hiam in na phawk het kei teh i cih leh, i upmawh sang in ah i Zomipi, i unaupi, aw, i vesi pek a te nei sang sang nakpi tak a na pon a uh ahi ka ci a. Amau tungah kipahthu ka gen a. Huai banah a sum a pai bang leng, amau leng kilawh tawm bang leh mi tampi om sam ding uh ahi leh, Zomite a itna zat un ah a neih khawmkhawm uh kidong khawm ni ne tin ah hon phak uh hi. Tu in ah a sang a amau tungah kipahthu ka gen ahi. Kei hong bul uh te, hong hu ding a hong kuante vive liamna tuak ahih man un ah amau tungah ka kizuanlahna lian mahmah le zahtakna sang pen pia kawm in ah thu na nung kong gen a, USA a Zomipihte in ah nong na theih ding uh bel kei paipih khat la om in cin, neih le lam nei lo zong tuipi sang sisan kik zaw le liang gen thei ten Zogam pia bang zun ding ci ka paipih ahi a. I Zogam, i Zomipihte a ding in ah gen theih dong, sih dong, mapa na ki-om commitment nei ka hih manin ah tuni in hih bang acknowledgement ci ni, Mangpau in gen leng, ka muh uh hi, kei a dingin ah thathawh huai mahmah hi cih thu na nung kong gen hi. Thang Suan Lang, Thang Suan Lang i cih pen tua liamte lak a tel kha ahi a. Singtang lamah a sanggam pasal a neih ziakin a innkuan un a om kei uh a, amah ahih leh Sia Pau Nuno tupa ahi. A innkuan un kipak mahmah ding ka gingta a, amau sik le tangin ah lungdam thu kong ko ahi. Kipak e. Tuni hiai bang i hihna uh bukim lo le bukim lo tak mai ci dia. Pathian hon zawhpih a, a hi ding bangbang hon zawhpih manin ah kipahthu i gen a. Tun ah i zawh nadingin ah Nu Mang in ah hun khakna thumna hon neihsak le cin a mai ciang. Itna hehpihna tawh kidim ka biak uh le ka belh uh Pa Pasian, cik lai pen nong taisan ngei kei a, na hehpihnate kicing a, mite mithmuh in ah guallel bang lang le lang mah leng Topa, na hehpihnate ziakin tuni in ko a dingin ah USA om National TV neitu te saina nuai-ah Topa, panpihna bangzah hiam khat nong muhsak manin kipakin na min ka hong phat ahi. Amen. Topa, na hoihnate nitengin ka mu uh a, tua banah tuni ciangin ah hawm thei ding dinmun in nong omsak manin zong kipakin na min ka hong phat ahi. Amen. Topa, hiai vai a sai ziak uh a a tuah thilte uh na theih loh khat zong a om kei a, nang amate uh na pi gige inla, na sukvengsak in ci-in na hehpihna kong ngen hi. Amen. Topa, tun a liamte a tamzaw dam thei dinmun in ka om uh a, ka dam ta uh a, hi leh zong Mang Khua Lian tuni tanin damna mu nai lo ahih manin, hehpih takin nangmah in hiai a sum piakte tungtawn uh a kibawl zo a, dam siangthona nang a pan a muh theih nadingin zong hiai sumte hong vualzawlsak in ci-in na hehpihna kong ngen ahi. Amen. Tua banah Topa Pasian, nangmah in hiai a piakhiatute sum mai lo a, nangma lam pan a kha lam ahi zong a, taksa ahi zong a, sum le pai ahi zong a, bangkim ah hun semna hi a, taksa cidamna, kha cidamna le sum zon pai zonna, daupai mavanna hong piaksak in ci-in, hih tengteng ka deih manin mawhna khelhna pan a hong kan ka Topa Jesu min suan kong thum hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen.